Ni kiza na karanda, kandi by'ukuri si muri kino gihugu cyonyine, ni mu karere byagiyemwo. Twumvise nibura ko naho nyine yashitseyo. Murumva yuko ihindutse akaranda. Reka dukurikize ibyo abaganga badusaba, dukarabe kenshi, tugire isuku, twitondere by'ukuri ibyo kuramukanya, ibyo kugirane tubireke, kuko urumva yuko ushobora kwigendana ukamara indwi 3 bitaraseruka. Urumva rero ushobora kuyanduza, ukibaza ko umuntu akomeye. Nacyo gituma tuba abantu twumvira ibyo abajejwe amagara batubwira. Batubwiye ati harageze ko mureka kuramukanya, reka tubyubahirize. Batubwiye ati dukarabe kenshi, reka dukarabe, ego, kugira ngo nanone icyo kiza tushobore kukigwanya by'ukuri. Umwe wese afisemo uruhara, twese dufisemo uruhara kugira ngo bigende neza. Nuko umwe wese yumva yuko urugamba ari rwiwe, ntagire utana urugamba uwundi, ariko urugamba turugire rwacu. Umwe wese yumve yogirante yoterera kugira ngo iyo ngwara dushobore kwirandurana n'imitsi. Bitagenze uko, urumva yuko dushobora gusanga igihugu cose cafashwe, hanyuma rero bice bigorana, uca usanga na rya terambere turiko twifuza biragoranye. Mugabo twumve by'ukuri yuko dufise uruhara muri mu kurwanya iyo ngwara.